di sini kawan. Baik-baiklah. Siang pantoro ratri. Nah, saya mau bernyanyi, siapa tahu ada yang mau ikut nyanyi ya. Mungeling manis sing ati setyaku iso anduweni. Apa ya? Suara yang jatuh kah? Halo. Selamat pagi. Baik-baiklah. Selamat malam pemirsa Main Malam ya. Terima kasih Anda yang setia menonton Main Malam ya. Oke kawan-kawan, saat ini saya sedang berada di Gunung Kelir kawan ya. Nah di sini itu mitosnya itu ada sosok hantu yang keren kawan. Ya baik-baiklah, kita lanjut kawan. Sekarang jam berapa kawan? Ternyata sudah pagi kawan. Jam 2 lewat kawan. Baik-baiklah. Baik-baiklah, kita masuk ya kawan ya. Wahai, di sini tuh pernah katanya ada pemburu ya yang kesorean dan kemudian itu hujan terus lagi itu katanya itu diganggu oleh makhluk-makhluk astral sini kawan ya. Oke, di malam ini langkah saya tuh sampai di Wonosobo ya, di pegunungan sunyi di perbatasan ya, masih di Jawa Tengah, tepatnya ada di Gunung Kelir kawan. Namanya itu wisma atau tempat pertemuan atau auditorium apa sih? Auditorium itu susah ya. Wah, terbengkalai beneran kawan ya. Baik-baiklah kawan, kita mulai masuk saja kawan. Katanya di sana tuh ada makamnya, tapi dia nggak tahu makamnya di sebelah mana kawan ya. Di sana kah? Nanti saja kawan. Saya mau masuk ke sini dulu kawan. Baik-baik. Jadi lokasi ini tuh dekat jalan ya, jadi mungkin suara kendaraan itu terdengar kawan. Keren kawan. Assalamualaikum. Baik-baiklah, terbengkalai kawan ya. Kita masuk pelan-pelan kawan. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik-baiklah. Jadi di mana ada bangunan terbengkalai pasti ada coret-coret kawan ya. Tuh ada coret-coret kawan. Baik-baiklah, kita maju terus kawan, ke sini dulu atau ke sana dulu kawan ya. Maaf, ini kameranya. Oke kawan, jadi ngeri-ngeri sedap kawan. Ternyata pintu ini kena angin kawan. Nutup kawan, anginnya agak kenceng, ini lagi dingin. Assalamualaikum. Wah, keren kawan. Jadi pernah
di sini tuh ada pemburu yang kesini dan kemudian dia itu berteduh di sini. Dia itu diganggu oleh makhluk-makhluk astral ya, yang katanya menghuni tempat ini begitu ya. Baiklah. Kemana dulu ini kawan? Assalamualaikum. Asli. Ini kita masuk dari sini kawan. Disayangkan ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, keren kawan. Ini WC-nya kawan. Atapnya pada rusak ya. Kaca sudah pada pecah ya. Jadi kalau sudah mendekati sore atau maghrib malam itu ya, orang-orang sekitar pun enggan kesini kawan. Assalamualaikum. Baiklah. Oke, kita lewat mana ini kawan? Sepertinya jangan lewat sini ya, terlalu berbahaya, takutnya ambrol. Bisa dilihat nggak kawan? Ya, bisa dilihat nggak kawan? Baiklah, kita lewat ke sini aja kawan. Keren. Ya, seperti biasa kawan. Jadi saya itu sudah mulai merasakan sesuatu yang benar-benar ganjil di sini kawan. Ya kawan. Jadi siluet-siluet gelap itu seolah-olah itu pada mondar-mandir kawan. Merinding sih di sini kawan. Asli. Disinilah rasanya itu aura di putaran sini kawan. Auranya itu keren kawan. Auranya itu magnet mistisnya itu terasa kawan. Baiklah. Oke kawan. Ini ruangan apa? Oh, iya ya. Baiklah. Ini kotoran itu kawan. Kotoran apa? Kelelawar. Ya. Kursi-kursi sudah pada rusak ya. Oke. Assalamualaikum. Assalamu alaman itaba al-hud. Kawan, ngeri nggak kawan? Pantesanlah tempat Allahu Akbar saya mendengar suara kawan. Jadi kayak tutup botol itu dilempar kawan. Allahu Akbar. Keren kawan. Keren ya kawan. Jadi saya akan membuktikan. Saya mencoba nanti tuh mau saya nyalakan kamera inframerah kawan. Ya, seperti apa ya kawan? Baiklah. Jadi saya mau menyanyikan sebuah lagu. Assalamualaikum. Rusak tapi kayunya masih bagus ya kawan. Seperti biasalah kalau ada bangunan terbengkalai mesti ada coretan dinding ya, vandalisme atau vandalis apalah. Oh iya kawan, ini seperti bekas dilempar, ini kaca pecah. Keren kawan. Keren.
sepatu saya lepas kawan. Kenapa kawan? Oh, sini halaman sampingnya kawan. Baiklah. Keren. Jadi ini seperti gedung pertemuan. Ya. Baiklah. Jadi HP saya nggak di silent kawan, jadi bunyi ya. Nah, bagi Anda yang indigo, bisa melihat nggak? Ya, bisa melihat nggak? Keren kawan. Baiklah. Jadi di sini seperti gedung ini kotoran turun ya. Banyak banget kawan. Baiklah kawan. Jadi seperti ini keadaannya kawan, bahwa warga itu enggan ke sini kawan, karena tempat ini itu sudah dibumbui dengan cerita-cerita yang horor ya. Seperti apa nanti saya nyalakan kamera inframerah ya, seperti apa nanti ya. Baiklah. Allahu Akbar, ada kelelawar gede banget kawan. Kelihatan nggak? Kelihatan dong. Hai, semak belukar kawan. Allahu Akbar. Hai, keren. Baiklah. Keren kawan, keren. Jadi mungkin konten ini tuh bakalan nggak panjang ya, karena tempat yang saya review itu hanya sedikit ya. Allahu Akbar. Lagi-lagi menyayangkan dengan keadaannya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Baiklah kawan. Itu apa itu kawan? Ya. Takutnya itu batang kawan. Baiklah. Kayak ada suara kawan. Ya. Baiklah. Ya tuh kawan, terdengar kawan. Ada seperti suara menggeram, kedengeran gak kawan? Di mana kawan? Di sini kah? Kayak suara menggeram kawan. Baiklah. Siapapun yang ada di sini, siapapun yang ada di tempat ini, makhluk astral, apapun wujud Anda, mohon tunjukkan ya. Keren kawan. Sini benar-benar saya merinding kawan. Begitu saya mengucapkan kata-kata tadi tuh langsung merinding kawan. Oke kawan, coba saya tuh, karena sesuatu yang ngeri itu di sini kawan. Kalau di sini tuh saya merasa aman, tapi kalau di sini tuh nggak tahu kenapa saya tuh merinding kawan. Jadi nanti mau saya hidupkan kamera infrared di sini ya kawan ya. Baiklah, langsung saja kawan. Kamera inframerah saya nyalakan kawan. Tripod susah
Mungkin dari sini kah kameranya kah? Kelihatan nggak? Bentar dulu kawan. Agak jauh lah. Dari sini ya. Oke kawan. Kalau di sini di panggung itu biasa, tapi kalau di sini tuh rasa saya itu luar biasa kawan. Oke kawan, kamera ini kamera mau saya hidupin. Saya hidupin lampu kamera. Kawan. Jadi saya itu merasa bahwa di tempat ini tuh luar biasa kawan. Jadi sembari saya baik-baiklah kawan. Ini saya gelap gulita ya kawan. Gelap gulita kawan. Allahu Akbar. Jadi kawan, di sebelah sini tuh katanya tuh halo, seperti ada langkah kaki kah? Seperti ada langkah kaki kawan. Keren. Jadi saya itu mendeteksi bahwa di tempat inilah tempat yang keren kawan. Asli. Saya tuh seperti orang mimpi ya. Seperti ada yang memperhatikan saya di semak-semak sana. Baik-baiklah. Allah Akbar. Suara apa itu kawan? Dengar nggak kayak orang buka pintu kawan? Padahal nggak ada pintunya kawan. Pintunya udah pada hilang. Apa mungkin pintu depan ya? Baik-baiklah kawan. Lingsir bengi sepi turun iso nendro. Saya nyoba ke arah sana ya kawan. Saya pindah kamera kawan. Kamera saya pindah ke sini kawan. Kamera saya pindah ke sini kawan. Allahu Akbar. Baik-baiklah. Jadi, ntar dulu. Kameranya saya pindah ke sini kawan.
Tadi di situ itu ada seperti suara langkah. Katanya itu kalau review-review seperti itu tuh nggak boleh rokok ya. Kalau merokok itu apa sih ya? Nggak boleh isuk-isuk seperti inilah. Jadi makhluk astral itu datang. Innahu min Sulaiman, innahu bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala man itaba'al hud. Siapapun yang ada di sini, tolong menunjukkan Anda. Saya tidak mau mengganggu Anda, cuma saya kepingin eksistensi Anda itu ada. Biar tempat ini itu tidak difitnah ya. Soalnya warga itu mengatakan bahwa di tempat ini tuh katanya itu ada sosok tinggi besar, begitu. Dan pernah ada anak segerombolan lah ngiyup di sini, istilah kata berteduh ya, berteduh dan kemudian karena sudah agak malam juga ada sosok kuntilanak. Allah malam besar, bismillahirrahmanirrahim. Saya merinding kan, mulai merinding kan. Ada bayangan-bayangan kawan. Oke kawan, sepertinya di sini itu aman-aman saja kawan. Jadi kalau untuk bayangan-bayangan dimanapun tempat itu pasti selalu ada kawan ya. Jadi saya rasa dimanapun tempat yang namanya makhluk-makhluk itu selalu ada kawan. Jadi kalau saya rasa bahwa di tempat ini itu aman lah, aman. Kalaupun ada suara-suara di rumah kita pun kadang sering terjadi seperti itu, suara-suara yang kadang aneh ya. Tapi kita nggak perlu gentar, nggak perlu takut karena memang yang namanya makhluk itu ada di mana-mana kawan. Tidak di tempat terbengkalai, tempat hunian kita pun ada begitu ya. Oke, terima kasih sudah menyaksikan Main Malam untuk episode Gunung Kelir ini. Terima kasih untuk dukungan sobreknya ya kawan ya. Terima kasih banget ya. Oke, bila ada salah kata atau salah ucap, salah ngomong mohon maaf begitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.